Bonsoir, chers amis. Здравствуйте, друзья. Сегодня мы с вами будем учить басню. Я думаю, что все ее знают. Это ворона и лисица. Та история, где у вороны лисица отобрала лестью сыр. Я не буду его переводить, думаю, что вы посмотрите красивый действительно перевод. И, в принципе, вы, если уже владеете языком, проследите логику текста. Сейчас я прочитаю его достаточно медленно, чтобы вы могли немножко понять ритм, потом по слогам, потом небольшими кусочками и чуть быстрее. И дальше уже будете работать сами. Давайте начнем. Maître Corbeau, sur un arbre perché, tenait en son bec un fromage. Maître Renard, par l'odeur alléchée, lui tint à peu près ce langage. « Eh, bonjour, monsieur du Corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramage se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des hôtes de ces bois. » À ces mots, le corbeau ne se sent pas de joie, et pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec, laisse tomber sa proie. Le renard s'en saisit et dit « Mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Cette leçon vaut bien un fromage sans doute. » Le corbeau, honteux et confus, jura, mais un peu plus tard, qu'on ne l'y prendrait plus. Et bon, давайте по слогам. Maître Corbeau, sur un arbre perché, tenait à son bec un fromage. Maître Renard, par l'odeur alléchée, lui tint à peu près ce langage. Et bonjour, monsieur du Corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramage se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des hôtes de ces bois. À ces mots, le corbeau ne se sent pas de joie. Et pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec, laisse tomber sa proie. Le renard s'en saisit et dit « Mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur vit au dépens de celui qui écoute. Cette leçon vaut bien un fromage sans doute. » Le corbeau, honteux et confus, jura, mais un peu plus tard, qu'on ne l'y prendrait plus. Bon. Это очень красивая басня, и мне еще нравится здесь, что очень много оппозиций. То есть где-то рот должен быть открытым, где-то закрытым, и это очень быстро меняется. Так что вам за этим нужно следить и обязательно артикулировать, как это нужно вообще. То есть посмотрите обязательно, как я это делаю, нужно округлять губы, никогда они не должны вот так вот в разные стороны расширяться, можете даже помочь себе руками и вот так делать. Но обязательно это не должно сковывать ваших движений, вы должны открывать рот достаточно широко, но вниз. Bon. Давайте по маленьким строчкам. Maître Corbeau, sur un arbre perché, tenait en son bec un fromage. Maître Renard, par l'odeur alléchée, lui tint à peu près ce langage. Eh bonjour, monsieur du Corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramage se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des hôtes de ces bois. À ces mots, le corbeau ne se sent pas de joie, et pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec, laisse tomber sa proie.
Le renard s'en saisit et dit: Mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Cette leçon vaut bien un fromage, sans doute. Le corbeau, honteux et confus, jura, mais un peu plus tard, que ne l'y prendrait plus. Bon. И все, я вам обязательно скину ссылку под видео, где можно будет послушать вот такую вот немножко артистичную версию чтения, потому что очень-очень много вариантов в Фейсбуке. Учить стихотворение очень популярное, вот, басня, и учить французский язык. Au revoir, bonne soirée, à bientôt.